Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче «Керамаги 2015» курав пырать. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут иртет. Кӳлепесене пурне те хӗртнӗ тӑмран ӑсталанӑ. Курава тӑратнӑ ӗҫсен авторӗсем тӗрлӗ хуларан килнӗ. Кунта тӑратнӑ кашни япала пысӑк пуянлӑх. Кӑҫалхи симпозиума Мускав облаҫӗнчен, Шупашкартан, Чулхуларан, Рязаньтен, Самартан тӑм ӑстисем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем 10 кун ир пуҫласа каҫчен тӑрӑшнӑ. Курав питӗ пуян та илӗртӳллӗ пулса тухнӑ. Курмалли, ӑша хывмалли чылай. Рязаньтен килнӗ Галина Хохлова тӳрех тӗрлӗ ӗҫсем калӑпланӑ. Купӑс калакан кинемейрен пуҫласа савӑт-сапа таранах. Хурансемпе кӑкшӑмсем ҫумӗнче выртакан кушакӗ халь-халь тӑрса чупассӑн туйӑнать. Ҫак светильниксем ҫурт ӑшне те, ун тулашне те илемлетме пултараҫҫӗ. Кӑҫал вара ӗнтӗ питӗ пахалӑхӗ енчен питӗ ҫӳллӗ шайра туса хатӗрленӗ ҫакӑнта ӳнер ӗҫӗсем куратпӑр. Тӗлӗнсе каймалла интереслӗ япаласем. Ҫавӑнпа паян каласшӑн ӗнтӗ пирӗн культура пурнӑҫӗнче, паян республикӑри культура пурнӑҫӗнче питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫавӑн пек пулӑм ҫак курав уҫӑлни. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунта хула ҫыннисемне хула ҫыннисемшӗн, республикӑра пурӑнакансемшӗн ҫак курав питӗ интереслӗ пуласса шанса тӑратӑп. Кӑтартулӑх ун анланса пырать. Тавра курӑмӗ те он ӳссе пырать. Ҫавӑнпа ҫак ун пек керамаги текен куравсем тата ҫавӑн пек симпозиум малашне те ман шутпа аталанса пымалла. Конкурса йӗркелекенсенчен пӗри Юрий Никифоров. Шӑпах ун мастерскойӗнче япаласене калӑпласа хӗртнӗ те. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Республики керамика центрӗ пулассине шанатӑп тет вӑл. Ӗҫсене раку техникипе пурнӑҫланӑ. Ҫак мелпе тӑмран калӑпланӑ япаласене 1000 градуслӑ температурӑра хӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем тӗлӗнмелле тӗссемпе ҫуталса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ техника мана каласа ӑнлантарчӗҫ, опилка ӑшне пӑрахаҫҫӗ. Вот только-только кӑмакаран кӑларнӑ мӗне, тӑм обжигать тунине опилка ҫине пӑрахаҫҫӗ те, вӑл ҫав опилкӑпа пӗрле ҫунса ҫав пек питӗ интересный эффект парать. Курав тӗрлӗ ӳсӗмри кураканшӑн кӑсӑк. Ачасем кунта юмахри сӑнарсене тӗл пулма пултараҫҫӗ. Экспозицисемпе тӗплӗн паллашас текенсем музее авӑн уйӑхӗн 25-мӗшчен килсе курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.